¿Has notado si tu hijo aprieta la mandíbula o rechina los dientes por la noche? El odontólogo Gustavo Camañas nos cuenta algo más sobre este problema. El bruxismo es apretar los dientes, chirriar los dientes por la noche. Es molesto, además se oye, es todo el rato haciéndolo. Con lo cual, eso es un signo muy claro de estrés. Por lo tanto, nos llama mucho la atención que cada vez en nuestras consultas acuden más niños con este problema. La sociedad está cambiando. Nuestros hijos tienen mucho estrés. En este caso, un niño que acuda con bruxismo nos tiene que saltar una alarma psicológica. Es decir, algo le está pasando a este niño que le está provocando estrés. Más que una urgencia médica o odontológica, es una urgencia psicológica. Intentar estudiar cuál es la causa de la preocupación de vuestros hijos. Es verdad que cada vez tienen más carga en el trabajo, clases particulares, clases de natación, no tienen tiempo, tienen cada vez mucho más nivel de estrés. Pero reitero en ello, niño que acuda con bruxismo, por favor estudiar el motivo psicológico del cual está provocando esta afectación. Esto es lo más importante.